El 75% de los ronquidos vienen de una nariz estrecha, no de la garganta. Este dilatador Air Max se coloca dentro de tu nariz y aumenta el flujo de aire un 76%. Es como respirar por primera vez. No es una tirita que se pega por fuera, va adentro. Dilata las fosas nasales desde donde realmente importa. Recomendado por médicos, aprobado por la FDA. Cada uno dura 2 meses y viene con 2 tallas. Link en descripción. Olvídate de los sprays nasales adicionales.